Já, Jón Gunnlaugur tapa móti stjörnuliði í síðasta leik fyrir vetrarhlið. Hvað fannst þið svona leikinn? Við hérna gífileg stress í okkar stelpum hérna í byrjun. Við hérna lendum sjö undir og seinna einhvern jafn. Meina ég alltaf ekki dósa áttur. Stjarnan með hérna fjóra landsmenn og hérna mjög flott lið en ég hugsa að við mátt að gefa bara meiri leik. Eitthvað svona jákvætt sem getur dregið út úr leiknum helst? Já, seinna var mjög flottur. En hérna fyrirhálfleik þetta smatteil ekki saman. Vörnin var flott í seinni. En hérna markvarslan var slöpp en markvarslan var mjög góð í fyrri en vörnin var léleg. Þannig að ég veit ekki hvað maður taka jákvætt úr svona leik. Við komumst ekki í deildabikarinn. Það munar hérna einhverjum þrem mörkum og þannig að maður bara svektur. Þeir eru sérst í hvað 4. til 7. sæti í vetrarhliðinu. Svona er það eitthvað sem þú bjóst við fyrir tímabilið? Nei, reyndar ekki. Við hérna, eins og sé, þetta voru svona 3-50-50 leikir á móti Gróttu, HK og Haukum og unnum þá alla sem bara gífilega flott og hérna ég svakalega ánægður og stoltur af stelpunum. Hvernig líst þér síðan á framhaldið? Bara mjög vel. Við hérna komum bara að vera bara sterkari eftir því sem líður og hérna við ætlum okkur bara að reyna að stríða stjörnunni í IBF eitthvað meira. Takk fyrir þetta.